Bida tayo, anay! Kapitan Inteng! Badaw, intaman mo't agpidot iti basura ang mabalinta nga ilako. Tay supay, tuladin ta ni Kwaraw. Yaks! Ew! Di mo kayat? Jack kayat, ken kababaeng. Na, Sika, timapan mo kayat mau. Angam siyak. Ew! Jack lakayat. Yaks! di mo kayat? Jack kayat, kunak lang aruday. Dagulit kamay. Ha? Idi pa'y lang ay bagbagak nga agsapol ka iti panggadam. Ngem aging gaita, kat awan pa'y panggadam. Ultimo asin, di ta pa'y makagatang. Awan nga rod masapulak ka panggadak. Iso nga raod nga intalangan agpidot iti mabalinta nga ilako ijay junk shop. Tay supay. Imbag lang nga igatang iti kapikan asukar. Jack nga rod kayat. Ew! Yaks! Pues, kanya-kanya tangarudan, makaamukan iti kanam, ta makaamuak met iti kanak, kanya-kanya tan badaw. Adda ka di plastic bottle yung mabalin yung ipadawat kanyak, tataba daw. Anan wam? Dawatag ko ma. Isupay ang maurnong nga ilakaw. Adda, angam gatangan. Anya? Adda upat ang nagawangan iti soft drinks at adakail. Gatangan iti 5 pisos di maysa. 5 pesos ti may isa? Kitwain. Sana. Sige. Inakaon. Kukuam latanday ta plastic bottle mau. Alan, ako araw. Pang-aasin, tagatangan. Isupay nga igatang ko iti asin. Sana. Pang-aasin ma. Gatang ko iti asin. Upat da ito'y empty a plastic bottle ka. Isu at 20 pesos amin, tibayad na. Saan? Dak kayat. Inakaon. Lugi ak launay. Maasik ako mamit kanyak. Ako araw. Awan asin may. Awan igatang may. Diin ka matagpidot iti mabalin mo nga ilakaw iti junk shop. Tapno adda igatang mo iti asin yaw. Mabainak nga raw. Kun yaks. Jak may turay. Uhaw, nakararti ka. Awan lang arudan igatang mo iti asin yaw. Inak man langay. Di ka kadimasyan kanyak, kwaraw. Sana pulaw. Nakaigam ka man iti sakaw. Ingka ka di man na nagpidot iti basura nga ilakaw. Wow. Di kag pasadan. San pa'y lang? Nadatangal ti tricycle kaw. Iso nga agurnungak iti basura. Tay lakok man. Barang makaurnungak iti pagparipir ko iti tricycle kaw. Oh, imposible nga awan kwartam, chip. Awan nga raw. Pinadas ko ti agutang. Awan matagpautang. Kastaya. Sige, inakaw. Mapanak man dita tersina ni kagawad ko anang. Barang adda maalak jay. Wen, kwarog. Ano di ta basuraan? Kalkalam laeng. Angam nay, di ka giwara ah. Una na. Imbag man ta nagagat ka ngagkalkal iti basura. Una. Uray sang kabasit lang ti maurnong kaw. Basta inal daw. Mayatang. Sa bagay ah. Nasa isayatan day ta. Ngam tagulol dag kay tagmalmalam. Una raw. Nala, kalkalam lat ta day ta basuraan. Kan bayam, tagurnungak iti plastic bottles para kan ka. Ay, agyaman na, nana. Oh, ato yan payad elako beses. Ha? Saan nga gasaw? Wan, namamit saan kaanuam. Tapnoan ano payad na. Sige, ayos day tuyang. Thank you. Mrs. Nang, Ako alog. Nakano kaya ta? Na, Ay, sa dino tinangal alaam kadagita ilakong kwaraw. ay. Nagadumag. Una, alis tuwa kami nga gurnaw. Plastic bottle amin dang itaw eh. Sige. Ekelo tata kita. Ikilo yun, kwaraw. Urayan kan, tagkuyog tan nga agaway. Mayat na ka anakan. Naimas di kape ma. Unang kail. Ay kadigdigos mo. Ingka agarap. Sanang kail. Ngem, mapanak ang kalkaliti basura. Ay, basura kagayam itan. Unang kail. Agurnungak man iti pagpatariman ko iti tricycle kaw. Di ka pala imbutang kanyak. Sana nang kail.
Diyak kaya timadan iti utang. Kayat mo nga ra, ti mapan agkalkal iti basura. Awan mo't dakas na. Ay, di na nagnanam ti kape. Amom ka di anggal. Tay naglakwak iti plastic bottle tinggatang ko dita akape. Aya? Isong mauray no kastoy lang ti trabaho kita. At least, maparamanan kay tinaima sa kape. Sa bagay. Awan mat dakas na dahi ta at trabaho. Ituloy mo lang ta. Tapno ka na yun maparamanan iti kapay. Unang kang, awan parikot iti dayta. Naimas ti sidak. Ay, longganisa. Ikan nakmita to yan. Di ka di makonsensya. Ngagsidsida ka itinaimas. Ngam saan kanyak? Awan konsensya. Naibos ba daw? Ayun ay kamutan. Imbagak matan a kanya-kanya ta. Sakto lang ti maadaan iti kwarta. Talaga adi kan tumot ikan. Oo, kanon tupay. Imot ka talaga. Sana balay, tasadot ka mal. No kayat mo ti agsida. Sigay, eng kamot agkalkal iti mabalin mo nga ilako ijay junk shop. Ew! Jack kayat! No di mo kayat, makamo kay ti biyag mo. Pautangan nakman iti duwagasot mo pare. Awan igatang ko iti kanet. Apay ngay. Awan pa'y laing nga rod trabaho pare. Kung saan ka nagbangbangkag. Tawan maimula. Apay ngay. Awan nga rod may gatang iti binay. Apay ngay. Awan nga rod trabaho. Apay ngay. Awan mo't masarakak at trabaho. Apay ngay. Anya kamutin pare. Ibagam lang no pautangan na kung no saan. Kas kalamang luklukaw. Ay awan maipautang kukin ka. Apay ngay. Gaputa sigurado nga awan pagbayad mo kanya. Iso adi ka pautangan. Apay ngay. Gaputa sadot ka. Nituyang ma. Mapanagpidpidot iti basura ang mabalin na nga ilako iti junk shop. Ngumsika, ada kala iti balayaw. Apay ngay. Agawit kan. Wano saan yung kaagpidot iti basura ang mabalin mo nga ilako? Tadi kagit umut-utang kanyak. Tasaan ka apautangan? Apay ngay. Gaputa sadot ka ataaw. Period. Di kan sumungbat pa ita mga nudisnugan ka. Apay ngay. Awam matdakas na no mapan kag pidpidot iti basura mabalin mo nga ilakaw kabadaw. Jack lakayat. No kasta nga raod, di ka pautangan. Ngamen, awan am mo kapangalaam iti pagbayan mau. Siyak man ang tilugay no kasta. Bayadan to ni tuyang ka, maray. Imbaga na di na bayadan no pautangan ka. Makamuka ka no iti biyag mau. Anya. Ay nagalas mo't tinto ugali ni tuyang ka. Kasla di nakasawa. Iso sorry langan kabadaw. Tatalagasan ka pautangan. Uray ka di si kakwaraw. Kat di ka maasi kanyak. Mabalin ka di apautangan nak. Awan ni gatang ko iti si daek. May 1 kilo langin tay natdabagas ka. Saan ka pautangan? Nintupay na natuyang. Katagpidpidot iti mabalin na nga ilako ijay junk shop. Ngumsika, kadurman mo kano ti kasta at trabaho. Uy na, basura nga raw. Mabit lang talag tinaurnong ka. Nay, dapat tinapay iti lamisaan na. Di na nga tayawis ang mga anak kaya. Sabi, mabisina ka. Tatabadaw. Ipakita kan kati urnong ko iti panagpidpidot ko iti basura ha? Oh. Ha? Nay, nagadua. Sagsasangagasaut. Ay na, nagpuskol Nagaduan niya. Uwin nga raw. Urnong ko day tao sipod ng rugiyak ang nagpidot iti ilaklakok iti junk shop. Ay kit, pautangan na nga rudin Sana balay, nakapuspuskol mo dahi ta sagsasangagasaut mo. Kentay kumalimagasot titid mo. Kastoy ti makunak tatabadaw. No kayat mo ti kwarta, agsalukag ka. Kang runaan na, di ka pautangan, gaputa sadut ka. Pautangan nakman pala. Awan igatang ko iti kanek. Awan maipautang ka. Ha? Ada kwarta, kamdya kaya tagpautang kang ka. Nagbamban nugak ti kwarta.
Iso adyak kahit nga ipautang iti di na mo ngagbayad. Pumano kan? Sakbay a pumanawak. Daytoy pa. Anday ko. Apay ngagtapis ka ngay. Gaputan na lastog ka. O niya. Kaya't mo pa iti matapais, ha? Kasta gayam ha. Anay ka. Nagsakit. Anay. Nasaya at tadakan tanod pala. Sungbat ang tireklamo ni pare badungken ka. Tinapis mo kano iti nakapigpigsa. Pudno kapitan. Nga mandaga po na. Sige. Ibagam tiga po na. Idi nga minjak pautangan. Nagungit kat tinapis na kaon. Kat kunana pa naglastugak. Kat jak mo't nalabdan ti bagay. Tinapis ko mo to na. Sikamot gayam ti mo na pare badong. Wine, pare. Ngam di nakla pinasinsya, anay. Talaklakayak mo't nga misaw. Anya ti makunam. Tanod pala. No saan ko abinalas? Ang mga nulitan naman ang kap. Kaya't ko lang iparek na kanukuhana. Tinaramid na kanyak. Ita paray. Anya ti makunam. Iti imbaga ni pala. Awan respeto na itilaklakay nga misaw. Iso anaskin na mamulta, pare. Sige. Sungbatam tanod pala. Kasano nga respeto? Kat di naman irespeto ti pada na tao, kapitan. Nangag mo pare. Si katag dadata nagbidaw. Ta si kakati mo na kimabal. Tinapis mo. Kat binalas na ka. Iso nga ita. Si katag kidaw iti pasensya. Ha? Diyak kaya't ngagbayag na ito'y asaritaan paray. Nagpinasensya ka. Hanggang si katiw mo na. Pasensya kan. Pala. Tanapudot nga minti ulok iti daydi agundaway. Tawanin may gatang ko iti kanek. Sige. Pasensya ka, Mike. Pabinalas ka. Ita paray. Agsapol ka iti panggadam. Tapno madaan ka iti kwarta. Iti kasta. Saan anapudot ti ulom? Dalawag. Pare. Imbag pa nituyag mo. Tama pa nagpidpidot iti basura. Tapno dala igatang namot iti kanin na. Angam sika. Ikabayin mo ti kasta trabaho. Nimbag kumano adu kwarta. Nimbawan mo. Pare. Kasano da ka pautangan. Kat makitkita da asadot ka. Pangalam ko maiti pagbayad mo. Aber. Kwa, pare. Awan ti mayat nga agpautang ka. Gaputa sadot ka. Nga agpapan kanyak a kapitan. Ito na di man ituyag mo. Nagagat. Tapno da igatang mo. Iti ka na. Apay tataba daw. Agbas-basura ka matang. Wen kwa raw. Tay kunada nga rudain. May pira sa basura. Amumot gayam. Aguray ka. Saan ka kadi amarugit nga kalkal iti basura? Sanay. Naguray ka. Nagadumod day ta na urnong mau. Inka ka di ilakaw? Untata. Hala, inka nga rudain. Tagpido takmampay iti mabalin ko nga ilakaw. Ikato na. Sige. Inakaon. Kat sige lang tata. Ituloy mo. Ngamin. Kas itin ako namitay. May pera sa basura. Mayatan day ta tricycle wa. Waraw. Unang kail. Napatarimaan kumatlaangain. Nagpasada kan. Sanang kail. Nagpido taklatay ti basura. Na. Kat aramatak da ito'y tricycle ka. Apay nga adi ka agpasada. Nagadumot titiway ang kail. Pasig ating kiyaw. Nang runan do dagiti babakait. Kasanumot nga iti gasolinak no kasjay. Sa bagay Iso nga ita. Awan parikaot no agpido takpay lang iti plastic bottles. Sa nabalay. Ta sa anak mo't amaziraw. Tadalat tamot mailako ka mapidot ka. Nay, anya day ta si damba daw. Corn beef with ampalaya. Wine. Siyak may boneless bangos. Share tan, tuyang. Sige. Apay, mano tinaglakwam itinapidot mo a basura. 150 lang. Mayat daytan ba daw? Intun rabe. Planok, timapan ni Jay Ilay. Tado, kay tagirwar iti basura da kadag iti groceries. Una, Manipon ita tuyang. Agtinulong tan iti gastos dito'y balay. kasta ati kayat kaw. Ngam no si ka tipakpakanak. Ay, kanya-kanya talangan.
Alangan asyaklatan ti agbambanaw. Kat pakpakanan ka. E dento ta nakasalsalon at kamay. Asaan kamot amasakay. Wen ka day. Amok day tan. Ala, manganta nga ro day. Wan ba daw mangandan. Share ta iti sidaan. Ay na. Nagmayatin ti aginat dito paraangan. Resdik ita ta Domingaw. Ay na. Good morning, pare. Nay. Good morning matking ka, pare. Ay, nakita ka dito'y paraangan niya. So ngay masidagag. Nagkapam, pare. Kita man ay nakagawad pitong. At tuyang. Mangyag ka man dito, iti kapi may kuniparin tayong. Wan, mabiglang. Imbag man ta pagkapyan na. Uy na, adamot kapi may pare. Ay, Kauray di idi pinautangan. Pagkapyan kalata. saan mo ka di pala maawatan? No apay adi ka pinautangan? Wain, pare. Nawatak ah. Isungarod a pagkapyan ka. Nasayat no kasta. Amon pare. Agpidpidot lay ti plastic bottle. Kanda dumapay ti trabaho may. Ano makagatang kami may iti taraon may. Ay nasaya at dayta pare ba daw? Saan adakas dayta trabaho? Wain, pare. May pira sa basura. Kunada nga raw, kitpud no launay.